Шупашкарта иртнӗ Russian Startup Tour форума хутшӑннӑ виҫӗ инноваци проектне Сколковӑри пӗтӗм тӗнчери конференци валли суйласа илнӗ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗплӗнрех паллашрӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи хими факультетӗнче вӗренекенсем пӗррехинче лак тумалли хутӑшсене тӗрӗс мар ярса пӑтратнӑ. Тӗлӗнмелле, анчах та Михаил Кузьмин ҫамрӑк та пултаруллӑ тӗпчевҫӗ тӳрех ҫак шӗвеке тӗрӗслеме пикеннӗ. Циануретанпа йывӑҫ япаласене те, электроплатӑсене те, тимӗре те сӑрлама юрать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче эпир пӗр компонентлӑ лак шутласа кӑларнӑ. Ҫак лака электротехника промышленноҫӗнче усӑ курма юрать. Вӑл хӑйӗн свойствисемпе 45 градус сивве чӑтать тата 240 градус ӑшша чӑтать. Ҫӗнӗ йышши пӗр компонентлӑ лака пӗрре сӗресси ҫеҫ. Ӗмӗрлӗхе чӑтать. Сывлӑшпа та ҫыхӑнӑва кӗмест, наркӑмӑш та кӑлармасть. Ӑна хуҫлатма, авма пулать. Пурпӗр хуҫӑлмасть, хӑпӑнмасть. Михаил Кузьмин кунӗн-ҫӗрӗн лабораторире тӑрӑшса ҫак шӗвеке промышленноҫра тӗрӗслеме хатӗрлет. Андрей Терентьев юлташсемпе пӗрле энергетикӑпа ҫыхӑннӑ икӗ арман хатӗрленӗ. Пӗри шывра пулӑ пек ишет, тепри сывлӑшра ҫаврӑнать. Ытларах халь эпир усӑ куратпӑр газ, нефть. Вӗсен усӑ куратпӑр та вӗсем часах пӗтеҫ. Унсӑрӑн пуҫне вӗсем питӗ хаклӑ халь. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн йӗри-тавра питӗ нумай ҫут ҫанталӑк вӑйӗсем нумай. Вӑл шыв, пирӗн ҫилӗ вӗт. Эпир ҫавӑн вӑйне, ҫил, ҫав ҫилӗн шыв вӑйне усӑ курса мӗн электрический энерги тӑвасшӑн. Ҫил арманне халӗ тепре ҫӗнетсе лартасшӑн. Пӗлтӗр вӑл ҫил-тӑвӑла пула юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Америка тӗпчевҫисем ҫаврӑнса ҫӳрекен шыв арманӗпе пуҫ ҫӗмӗреҫҫӗ пулсан, Чӑваш Ен ӑсчахӗсем унӑн тытӑмне чылай ҫӑмӑллатнӑ. Какшакӑри ишсе хӑйне лайӑххинчен кӑтартнӑ. Ӑшӑ ҫӗрте ҫӑмӑллӑнах энерги ҫавӑракан хатӗри пулӑсем те хӑйсен тусӗ вырӑнне хураҫҫӗ теҫҫӗ ҫак проект авторӗсем. Шыв арманне вӑл пирӗн питӗ тӗлӗнмелле проект пулса тӑчӗ хӑйне хӑй. Эпир малтан ун пекех шутламан та пек пулассине. Вӑл майпен юхакан шывсенче те ӗҫлеме пултарать. Ҫавӑнта питӗ тӗп мӗн уйрӑлмӑхӗ ыттисенчен. Инвесторсем халех ҫак проектсене укҫа хывасшӑн, анчах тӗрӗслев ӗҫӗсене вӗҫлемен. Сколковӑри пӗтӗм тӗнчери конференциччен вӑхӑт пур-ха. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.